Dihamu amanami dohot inanami punguan lansia, dohot inanami punguan inanaomi di bagasan tikion neng tapuka masyar mota atong taparade maroha na pikirata jumulu mahita martaniang di bagasan roha tadi. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 220 sia ayat sada dohot ayat 2. Asini roha madihamu dohot damai sian depata amata nang sian Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami tatangihon ma barita nauli marhite sermota di bagasan tikion ima natar surat di buku pesalmen bidusada mamuka di ayat sada satro di ayat 2 di do somono. Martua mahalak nasoolo mangihutun tahini aka parjahat. Jala nasoolo jongjong tudalani aka pardosa. Jala nasoolo sahudulan dohot aka pangarehe. Sai patik ni Jehovah dolo moni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borni. Ido sahat. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Yesus Kristus. Tutu sude dohita makalomohon hatuaon ngulu na martua manang kebahagiaan. Ahado lapatan ni hatuaon sa sitongna. Ado piga-piga madok hatuaon manang ngulu na martua ima mologok artana manang molo nga mamora. Adong namadok molo gabe ibana maranak marboru marpahoppu. Adong musim namadok molo sangat ibana sangat di parkarejoan sangat di aka ulaun akargam na asing. Alai somondia do molo na martua na didok diturpuk tas sadarion. Marhite terpukon amang inang adong do tolu dalata lahu majalahi hatuaon nasian debata. Dadesen portibion alisian debata. Iman na parjolo nakinidok daya sadai molo dang taihutong tahini aka parjahan. Yang tidak berjalan menurut nasihat
orang fasik. Atau marhite na parjoloon di paingo dutuhita asa tapadao dirita siyan parjahat. Imahalak na mangalo tu debata, imahalak yang menghina Allah. Na somabiyar midauhum ni debata. Na setoktong holan manghutton pikiranna. Say holan hajahaton do terus na dipikiri di bagasan pikiranna. Alai yang halak na porsea ikon padaohon diri sian tahi parjahati. Na ikon barani do maduk daung tu aka korupsi. Barani maduk daung tu kekerasan, tu penipuan dan aka ragam na asing. Imana parjoma. Na paduahon amang inang tong do dia sadai didok molo dan olo hita jongjong di dalam ni aka parjahat yang tidak berdiri di jalan orang berdosa. Atau asa martua hita unang tapajonok dirita sian halak pardosa. Isi ma pardosa na didok diterpukon. Ima halak nama bahin dosa gabe hasomala di goluna. Lupa ibana asa tokto mangul bagasan habadiao. Ido dedok diterputa sadarion. Napatuluhon amang inang ima tonggo dia sadedok. Molo so sahudulan hita dohot akka pangarehe yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh ikon tapadahon do dirita sian pangarehe hata pangarehe diterpukon ima halak nagok dosa pamanganna halak na mangaleai debata halak na mangaleai dengan najolma termasuk dison halak pargabus dohot tukang fitnah, jala provokator, manang parhata sudal, mabaritahon barita hoax, dohot hata nama bain perbadaan tu akadongan. Memang amang inang pergaulan do lingkungan sangat kuat sekali mempengaruhi kehidupan kita, bahkan itu bisa membentuk kepribadian karakter kita. Buido hita gabe mayuton akan sudingga alani lingkungan manang pergaulan. Tinggal hita mamanginang pilihan bagi kita. Tadohoti tapajono diri tatu akan parjahat manang tapadau diri tasya. Itu pilihan. Molo didok di Rom bidu 12 ayat 2 didok jala ulang gabe saroba kamu dot portibion alai gabe ibaru mahamu dunguba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomo rohani di mata iman nauli na hinalasonna doh na sundenggan lapatan adison asa manat hita iya hadadabu ni jolma tudalan ni sibolis dada topu-topu dada datang seketika alai dimulai dosian na met-met dimulai dosian na UBG sian na marnida dungi mangihuton ma ibana dungi gabi hasomalan ma dungi gabe dang sadar dang diboto ibana dua mardosa diamu amang inang molotung pehita rap di tonga-tonga ni aka parjahat alai dang marlapatan gabe do kita di aka ulon hajahat alai boy mahita marsiajar songon deke na adung di laut nangpe di laut na asin deke nangpe di simangulu deke alai dakea deke gabe asin tetap do tahu nangpe ibana mangulu di aik lauti alai dan gabe asin ibana songon aik lauti ita pe songoni amang inang nang pehita mangulu rak mangulu di tonga-tonga ni akala parjahat alidang marlapatan gabe taulahun hajahatun ta ihutun hajahatun tak songoni amang inang jala marhite aka permuluan tasigadupang asa tapadahu mandirita sian pengucunan pencobaan-pencobaan
nama bahin mulukta gay madaus yang debata dangi na idok di ponggol na adong ditangi aliaman nami idok una kami togihon tu pangucunan tapi lit inganan nama bahin hita tu pangucunan langsung mami alai buhado hita asa pada hondiri sian pangucunan jala amang inang molotu penakin idok asa unang taihutton tahini akapar jahat asa unang olo hita jongjong di dalani akapar jahat asa unang sahudula kita di akapar ngerehi adong lupe sadanai amang inang ima di ayat 2 sai patik ni Jehovah do lomo ni rohana jala sai ido dipikiri rohana arian dot borni lapatanna halak na martua ima na toktong lomo rohana di patik ni dibata molo didok say lomo rohana di patik ni Jehovah ima masihol ibana marsaor dohot hata ni dibata nama bahen hata ni dibatai gabi hangoluan membuat firman Tuhan menjadi kehidupannya hata ni dibata na toktong dipikiri ibana jala hata ni dibatado na mangarajai roha nang pikiranna idok martua ma akka na ubege hata ni dibata jala na upioksa Lukas 1 ayat 20 martua do hita molotok-tok kita mabege hata ni dibata maniop hata ni dibata gomos di bagasan rohata atau ngamang inang molo hata ni dibatado nagabe mangarajai roha ng pikiranta asa tok-tok utap rohata adong haukapo ni roha laho majalo hata ni dibata menyambut firman Tuhan dalam hatinya dengan sukacita dungi olo ibana majaha Bibil majaha Alkitab sihol rohana dinalau majaha ay disido adong suara ni dibata disido dibata makata itu hita jala tatangihon suara dungi amang inang olo hita maguruhon mempergumulkan tok hata ni dibatai dipahusor-husor di bagasan rohani dungi diulah dilakukan dalam kehidupannya sian ahado nama nasi bahenokku di golku segenap hari masih aja ibana di hata ni dibata membuat imannya semakin bertumbuh berbuat kebaikan bertumbuh terus menjadi anak orang yang takut akan Tuhan dan itu menjadi kebahagiaan di dalam kehidupannya ido amang inang nagabe ipola ni buku pesalmenon molo didok di pesalmen 110 ayat sada martua mahalak aka na daulat marpangalaho aka na marpangalahon patik ni Jehovah itulah orang-orang yang berbahagia atong amanginang mian mahita di hata ni dibata asa gabe martua hita tuhata ma mamasu-masu hita amin martanya kita moliate madiho ali Tuhan dipagulungi hatami dohami di bagasan tikion asa hujalohami hatuaon nasyako marhite na padauhon diri sian akka hajahaton na setokto kami makasiholi hatam na badiai mabahe kami gabi martua atong pargugoy mahami asa unang utok kami aka pangalaho nasundik naso lomor ni roham alai pargugoy mahami asa tokto kami marbisuk mangulahon aka ulon nami nang pehami mangula rap hudul dot aka parjahat ditong-atongan ngulu nami aledang mambay kami gabi madaw siyapo pargugoy mahami Tuhan laho makasiholi hatami arian dot bormin asaima Tuhan nagabi gugo dihami laho manaluhon akatahi parjahat sian huluna
Tong hatami matotong na huhalumuto kami jalamian may Tuhan di bagasa rohan nami. Asa marwaso hatami di ngulu nami kay margogo mahami Tuhan manaluhon akaragam musuh nami. Ali Tuhan asi maroham. Pasu-pasu salutna amanami inanami lansia. Songoni nang inanami inanaomi. Komatotong narabdo nasida di aka ulon gano ari. Di aka si pikir nasida. Di aka parkarejuan. Komanototong na mangaramuti nasida. Ihato nasida setokto manasida lam jonok tuho Tuhan manoba guarmu dohot pajonokon dirina tuho setokto maho mangaramoti nasida disalut gulmi ningul nasida pasu-pasu aka poparana aka anak guru pahopro di dia petu nasida toktong lehon ahi paso dohot las roha atong satuho matuhan ngulu namion jala pos rohan nami na toktong doho mangula itu ngatongan ni ragam nasi pikiran nami itu ngatongan ni akka nanai hulo kami Tuhan jala satu homa Tuhan salut nang mulu namion marhite Kristus Yesus ihokop kami asimaroham amin. Tapuji matuhan ta marede mahitas yang buku ede nomor 248 ayat 1 dot ayat 2 laos tapapungu mapelian. Rak mahita mangido di tangiang hatopatai. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu seroma harajaunmu say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon salining nililingna amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsoran ito di parbadiaima na mandongani hamu salulutna amin. Horas ma dihita sudena.